Lari sebanyak katanya lempang. Jadi nomor 2 miskin selaki. Miskin lolok bisa makan sama sekali. Kor tak nusus sebini pakun ngap tidak laki romana. San lolok mampu lolok keluar berkah ada pengadilan sebini. Benih mulai ke romana. San mulai ke romana ki bisa laki ko ne lo ende ajun nusus terah. Selaki lo orang mulai ke romana sama ajun nusus berkah ada pengadilan lo satal ke pengadilan juga. San lo satal pengadilan berarti pakun bini nah ingin. Dari nomor 2 kena sebab apa? Nomor situng iksar dalam masalah nafkah. Nomor 2 iksar ko melarat miskin. Nomor 2 lo mampu nyalinin. Ada mana bentah hukum cak kalau kundeng laki lo bisa kelampin, deng bini bisa minta telak. Iya. Tapi praktek kan lo ada iya tidak. Cak lah kelampi. Kecuali sebenarnya abengkang lo andik kain sekali. Melana nang bab nafkah, saya ingat nafkah anjuran di para ulama ada kocak tadbik praktek hukum reng laki wajib nafkahin. Reng laki wajib nafkahin. Tapi nang praktek ketika selaki lo andik PC bi ulama sebini nasehatin. Mun kaki andik PC ayo kaki semua keluar sehari. Lo wajib keluar sebini keng tadbik praktek nasihat di ulama ayo ten rapah. Jadi hukum isabak benih sorokal mencengkal neng hak masing-masing. Ada kalanya apa kena situng mekeker ke hak. Ya kak, engkau lah tahu lah kaki lah telebung di pasar. Engkau tahu kaki tebang lo mampu alako. Ya engkau sandik PC. Ngari lagi bini ke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa bi sanadina al-muttasil ila al-imam al-faqih al-muhaddith Ahmad ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. وأدام الله النفع بعلومه وعلومنا في الدارين آمين. قال عن سيدنا عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحق الشروط أن يوفى به mastahlaltum bihil furuj. Muttafaqun alaih. Diceritakan dari Sayyidina Uqbah ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu qala atabu pasal Sayyidina Uqbah ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu tabuna Sayyidina Uqbah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atabu basir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabuna ajunan Rasulullah inna ahaqqas syuruti ayyuwaffa bihi mastahlaltum bihil furuj. Inna ahaqqas syuruti soongkuna paling haka soongkuna paling lebih ngaandien pan berempan syarat dak ka arab sampurna akin bihi kalaban syarat mastahlaltum ma paneka pereng istahlaltum sing amri halal panjenengan sadaja bihi kalaban pereng al furuj dak pan berempan kamaluan. Muttafaqun alaihi ittifaqin alaihi atas paneka hadis riwayatakin Imam Bukhari Muslim. Sebagian riwayat ulama nerangakin ayyufa bani ayyufa tapi ayyufa mabniun lil majhul bisukunil wawi.
Pada sebagian riwayat ma aufaitum. Ada hadis kena salah situng sepada tang bi Imam Ibnu Hajar nang kitab Bulughul Maram sahubungan atau seekabai muqaddimah atau sebut sebelum hadis tentang harama kabin mut'ah. Bi Imam Ibnu Hajar beri tabu dari tabun Rasulullah paling ngaandien atau ngahaka syarat se untuk ibtapanin lo ikhyanatin untuk bibaan elakonin lo ikhyanatin apa ring kesemaknan hadis syarat sebedenang perkabinan argalun syarat keittifakan antara orang laki dan bini secara umum zahir hadis lebih utama etempeng syarat-syarat selain sebedenang muamalat selain untuk lebih perhatikan untuk lebih sampurnaakin ban lo ikhyanatin syarat ini mah syarat sebedenang perkabinan. Jadi secara umum ittifaka orang laki dan bini lebih utama atau lebih ngahak etempeng syarat-syarat selain untuk isampurnaakin ban untuk ejeling yang tan laki bini bi apanya mana melana nang muqaddiman orang apanya mana min imsakin bi ma'rufin irina art maksud syarat artinya apa kana syarat nang perkawinan imsak bi ma'ruf ada maksud secara umum kaki menteri yang laki bagus kaki menteri yang bini bagus kebagus kaki ke bini nak kebagus kaki dak laki nak ada lebih utama syarat untuk lebih perhatiakin etempeng syarat-syarat selain ada secara umum dari makna hadis selaki soro bagus bini juga soro bagus bi ulama isarain ketika bahas tentang syarat dalam perkawinan secara umum amanakin dak kebagusan antara orang laki dan bini masuk setedak pembahasan ilmu fikih pas dak remah hukumah orang munrat nyaratin atau akad nikah seisyaratin di ulama itu benar mari bahas ingin syarat dalam kabin dia Imam Ar-Ruyani dalam kitab Al-Hawil Kabir area lancang pembahasan masalah kita masalah syarat termasuk kitab-kitab fikih selain namun kitab fikih selain ada banyak apanya campur pembahasan selain dak remah hukum orang ketika akabin isyaratin isabah dalam akad perkawinan dia tapi secara umum cabun ulama syarat dalam perkawinan dia ada tu telok orang munrat nyaratin atau abri syarat dalam perkawinan area syarat atu telok secara ilmu fikih nomor situng syarat antarana kedua belah pihak dia di masyarakat lo merosak dak tocuna perkawinan bahkan muwafiqan li muqtadon nikah cabun ulama syarat yang tan laki bini selakala syarat dia cocok bi karep orang akabin orang anikah jadi contoh pada orang akabin bi matuane bekabin tada engkau makabin tang anak bini ke kakeh kalaban mas kabin sekian kalaban syarat nafkah tang anak lah kalaban syarat kapolong bagus tang anak ngepolong bagus orang laki ada orang bini atau bagalaban syarat kula ngabin rema kula ada makabin sampean matua ke anak bini kula kalaban syarat sebini ko tu bagus ka kula ada kan syarat-syarat engak dia sengak syarat ko tu fakin sengak syarat soro belencain sengak syarat kalaban syarat sengak kelampin tang anak sengak kalaban syarat tang anak ko beriin roma kendengan kalaban syarat kang ko tu bagus ka tang anak nah ketika syarat kala muwafiqan madanin atau bersetuju atau bersearah kalaban tocuna perkawinan dak remah hukum syarat apa merosak dak kabinah apa merosak dak mas kabinah ada ingin nomor situng syarat-syarat dalam akad nikah pada muwafiq cocok senada sejarah searah sealur bi tocuna perkawinan dak remah kana are syarat
lago syarat lo itrem dalam syarat apa karena memang kabin tocuna jeriyah darama hukum kabin sah hukum kabin sah pas boleh hukum mas kabin juga sah jadi salah hukum kabin sah hukum mas kabin juga sah teman ulama ada ingin ada nomor pertama apa syarat semadanin dak tocuna perkabinan syarat saya sebut nang kabin ketika muwafiqun ban madanin dak ka muqtada atau tujuna perkawinan syarat lagun lo yang jengah-jengah make syaratin seakan-akan ada syarat ketika syarat lagu pas madanin dak tocuna perkabinan dak mah kabin hukum sah mas kabin juga sah pengen ada pertama baru nomor dua itu dong nomor dua aja nyaratin dalam perkabinan tapi mukhalifan li muqtadon nikah lo searah lo pada bi tocuna perkabinan lo pada tapi tak merosak dek kemaksudun nikah tujuan perkabinan aja lo alok bi syarat kele maksud perkabinan apa maksud al-wat'u saya maksud ulama penyamana wala yukhalifu maksudan nikah syarat saya sebut nang tuuman nomor 2 lo merosak de maksud perkabinan apa saya maksud perkabinan al-wat'u jima tapi yukhalifu muqtadon nikah lo searah bi tujuan perkabinan tujuan perkabinan apa muasyarah bil ma'ruf apa lo ngalaban bagus ketika beri syarat saya menentang dekat apa namanya muasyarah bil ma'ruf imsakin bi ma'ruf daramah ingin contoh nah pada orang yang ngakabin engkau makabin tang anak bini ke kakek kalaban syarat kakek lo oleh bini boleh selain tang anak maksud perkabinan ku kasad ari yukhalif dak muqtadon nikah orang ngakabin oleh 2 3 4 tapi ketika isyaratin saya di masyarakat kele apitenin dari muqtadon nikah tujuan perkawinan tung contohnya enggak dia isyaratin apa kakek oleh akabin boleh dikana enggak ya saya enggak mun dadi MC kadang dadi MC kakek nang mantan siapa mau dadi MC mudah-mudahan menjadi perkawinan yang terakhir are zalim ke mantan dah. Are zalim ke mantan dah. Tahu usah aja lepas laki ke Allah. Are mantan laki yang mau alim fikih mati kena. Tadi tahu usah kasa. Are gelenon are tak saya cebu ngak ada. Malar mantar iya saja tepak orang dari Athena tapi kan ibarat kelero ke. Sedangkan Allah Ta'ala muka labang Pak BMC mantar kakek kabin seterakhir sampai ada suarga ada sing ngajak ngocan ngari ada kelero cak ngari itu ada MC sampai punya ada model ngari jadi ketika Aisyaratin kok mekabin ke kaki kalaban mas kabin sekian kalaban syarat lo oleh kaki kabin lo oleh maduin tang anak tung contoh boleh selok pada bisa nikah kalaban syarat tang anak tak oleh belencain contoh boleh apa boleh selok pada bi tocuna perkabinan kalau ban syarat tang anak lo oleh beri tempat tedung bi kakek ikwa cari contoh kok mekabin dak tang anak kalau ban syarat apa tang anak lo oleh beriin maskan apa maskan tempat tedung maskan kan wajib orang yang nabi ini maka wajib dak selake selain nafkah selain belancana selain apa namanya kiswah apa namanya beri lampi termasuk wajib beri maskan Roma baik kelak nyiwa atau baik ngebayakin atau boleh ngincam di perngol hasil badai Roma ada sebini ketika isyaratin kakek apa nyamana lo oleh tangan lo oleh beri tempat Roma somang atau bersedia kalau ban syarat kakek lo oleh nyapa kembun tang anak kakek waktu lo oleh bagus kakek lo oleh becek bitang keluarga nak tang jeping seumpama nah
Nah, di kana bi ulama itu buakin ketika beda syarat lo madanin dak muktado tujuan perkawinan tapi lo ngalok dak maksudun nikah jima lo put seput dak remah syarat lago nomor tung pada bisa aden tapi kabin sah kabin lo apa le syarat lago kila bagi pandang pada nabi ada syarat jo karena memang nang Islam itu tolak jadi syarat lago kabin sah tapi apa fitan bis pertama mas kabin rosak sedina dah mas kabin fasid ini yang sebutakin ara apa kena pola syarat sedina kenoro rosak bi mas kabin lain bi saaden syarat lagun mas kabin sah ada saaden edina ara mas kabin melosa pola nak gelak syarat yukhalifu pola syarat lo pada bi tujuan perkawinan melam pun tak kabin sah ken mas kabin lo sah ingin ketika mas kabin lo sah mas kabin ni kena bisa lo sah nomor tung contoh ngak dia tapi kabin sah le ketika mas kabin lo sah kamu hukuma ari buruda mahrul mithli mahar mithil jadi mamon orang makabin engkau makabin datang anak kakek kalaban mas kabin pese 100,000 keng syarat apa keng syarat kakek kotul anak fakain kakek lo oleh tedung bitang anak seumpaman lo oleh nepin tang anak bene lo oleh tedung jima keng lo oleh nepin kaki silahkan ngeler dak bini selain tang anak tahu saya nepin lo ngacak jima anje ngari syarat se nyalain dak ketujuan perkawinan kaki kabin tang anak keng syarat kaki lo oleh becek bitang bimbun seumpaman nah dak ada mak tidak segala syarat benelagun tu fasid asyartu fasidun tebun ulama rosak syarat dia ketika syarat dia rosak kabin sah dak iya kia mas kabin norok fasid san mas kabin rosak buru dak mahar mithil deki kila sama kabin bese 200,000 rupiah kalaban syarat tang anak lo oleh belencein dak remah asa kabin 200,000 rosak pas abdi-abdi pemas kabin buru dak mahar mithil apa mahar mithil tanya akin mahar sepadana ring bini tanya akin kakim puga lambat sa kabin berapa tanya akin dik macading tanya akin keluarga nah mahar mithil mahar sedepa debi keluarga nah oh engki biasa mon mahar baaban kiai sering nikah keluarga terpandang biasana mahara 5 juta seumpama nah maka borong 200,000 borong ke 5 juta sudah arengen biasana mas kabin kulen ki keluarga biasa gelanon biasa kula biasana mas kabin seperangkat alat salat ieu borong 200,000 cukup beri seperangkat alat salat aremun mahar rosak ini bisa sebab ngak ki buruh bisa mahar rosak kena lewat apa contoh keliru nyeput tepak makabin engkau makabin ke tangan anak bini pekabin ke kakek mantan laki kalaban mas kabin 50,000 rupiah padahal kesepakatan 100,000 saya maksud bi sebini bi mantan bah mas kabin 100,000 pai seput 50,000 bisa wakil wali dak kiai mas kabin kiai 100,000 pabi kiai pekabin 50,000 keleroh dalam nyeput mas kabin waktu na akad dak remah akad sah mas kabin rosak ketika mas kabin rosak buru dak mahar mithil ngerti tanyakin dak keluarga lainna berapa biasa mas kabin belana ngas teteh mon makabin nyeput mas kabin kotu persis kontong kele kesepakat mantan ben keluarga mantan bini dah kacang mon ca Arab angwan jeung aja jangan kui ca Arab tereh takok keleroh arti mon keleroh tep kabin asa keng cau-cak segala mahar buru ka mahar mithil banengain masalah mahar penting untuk ikau nengin karena saya kocak mahar kuat perang sewajib bani syarat salah mahar mas kabin dia perang wajib ketika beda akad nikah san beda akad nikah mantan laki wajib majar mahar arti
Melan ring bini ketika mari akad kabin oleh maka kerhaga. Engkau lo minta mas kabin buruk, ya aturan. Tapi ingin mas kabin ni perang sebisa ikabai mas kabin apa kena perang selahu qimah. Perang sebederkana ada ingin. Tung kotu perang sebederkana, dua kotu perang muayyan nyata. Dari kana ngastete ketika minta mas kabin maca Quran, ketika maca mas kabin maca selawat, kita ketika maca mas kabin maca surat Ar-Rahman biasa boleh ya aturin. Ya aturin, tapi ingin caranya tabun ulama orang maca Quran biasa li nafsihi untuk aban tibi. Engkau maca Quran untuk aban tibi. Ada rekana tidak karena kencer golek engkau. Ada rekana karena kencer tang ibadah pribadi. Ketika ikabai akad nikah, mas kabina mecah surat Ar-Rahman. Ya artinya jangan orang mencakin sebini, keng bacain sebini. Dara mau hukum macam arya are fasid tahun lagi. Ketika fasid dekik lo andi kewajiban untuk maca Ar-Rahman dak bini. Tapi wajib apa? Mahar mithil cocok segala. Apa? Olana mas kabin lo kena syarat. Syarat mas kabin kau tu perang sebederkana. Lamilan Nabi ulama ketika ngangkuya mas kabin bacaan soroca bacaan tetapi takliman. Bani qiraatan takliman lil Quran. Bimahri taklimi suratil Baqarah, bimahri taklimi suratil Rahman. Kalau mahar ngajarin surat Fatihah. Sanajan sebini lah tahu baca Fatihah, luar apa? Sanajan sebini lah hafal surat atau boleh tahu baca surat Ar-Rahman, luar apa? Silahkan ke bayi mas kabin. Apa mi oleh ketika aniat ngajarin karena san ngajarin ada bedeki mana? Milana orang mau ngajarin hukum ustad, kiai molang, ada luar apa minta gaji ke? Lu aram itu gaji, engkau ngajar anak kakek, engkau gaji. Melana yang nama mazhab Syafi'i, sihatu ijarati qiraatil Quran alal qubur. Asa ijarah akad sewa menyewa maca Quran ya tasawuran. Karena bacaan ro sewa akin. Bukti jasa kening kabai ongkos kening muqabala bil apa nama bil ujrah ketika akhirnya isacain siwa atau isacain takliman. Tadi kalau ban mas kabin ngajarin lah ariasa luar apa. Amma kalau ban mas kabin mecah losa dekik bani losa kabin losa mas kabin sehingga buru dak mahar mithil. Termasuk kena sebalang banyak ngastete kotu muayyan, kotu nyata. Menana ngastete bangun kabin antara dia bini kapi kena. Mona kabin dekik kan kita sebelum kabin tahulah mas kabin apa permintaan dari sebini. Mon permintaan dari sebini aropa aki perang sebanyak penting. Sehingga kaki ngiba di Roma natera. Sahabat ya dan kiai nah sehingga kita tertuju ariya mas kabin. Tabada dengan mas kawin seperangkat alat solat. Ayo kak kabin apa mas kabin engkau lah minta seperangkat alat solat. Apa seperangkat alat solat itu? Apa ruku meloloh? Apa saya maksud bi sejadah? Apa saya maksud bi ikat kan ring bina ikat ruku? Apa saya maksud bi Qur'ana? Apa bi tasbihna? Ada adat saya nyabak king sepenting seperangkat alat solat. Langsung umpama punten ya nika lo majhul. Saya maksud seperangkat alat solat kita sepakat sebagai adat ruku. Sepenting ruku kini kemonan. Ini nak kun majhul. Ruku sekemah. Hah. Ruku pasar kan banyak. Berspote, bersebungum, bersar keria, bersar keseruak, berselarang, bersganteng. Ketika ngocak seperangkat alat solat, seperangkat alat solat sekemah. Mila ngiba sahabat ya adeng. Seperangkat alat sini kah? Arisa seneng aria. Wataba kalaban mas kabin selok jemerut seumpamana. Kalaban mas kabin selok enten.
Selo enten sagemah. Eki 5 gram gaya. Iya enten sebundim mah. Lain bi bese pada kapi, lain bi emas pada kapi. Emas 5 gram. Tapi enten kan lain harga dada. Mun emas kan pada harga satunya. Ada masalah lamba periksanin bi Syekh Muhammad Ismail hafizahullah ketika makabin mas kabin apa namanya seperangkat alat salat mun giae seperangkat alat salat sakaimmah are senga de giae senga nikah masalah soro takok tepak ke majhul san tepak de majhul ikaputunin kabin sah ken mas kabin rosak karena majhul engkau hilok meleh semakabin hilok tahu sejada apa tabah ruku sagamah lesan rosak apa wajib majar mahar mithil tada arte itu ingin kotu muayyan la bali pola pembahasan syarat se menyalahi tujuan perkawinan kalau ban syarat kake lo oleh abine boleh kalau ban syarat kake lo oleh nafaken ke tangana kalau ban syarat engkau lo abelan cenah yang selaki qabiltu nikah tazwija bi syarti alla unfiqa alaiha kalau bersyarat kulun rema ken kulul anfaqana ken kulul amun jara roma ken kulul akalam pinah ken kulul becah ben kula lo becah ko bi kulai kasarah mena nabi ulama syarat fasid rosak temu kanjeng nabi kullu syartin laisa fi kitabillah fa huwa fasidun saben syarat se menyalahi halal haram dalam kitab Allah maka syarat je fasid. Ketika fasid mas kabin rok fasid tapi kabin sah ingin langsung nomor telo bada syarat kabin lo sabi bin kabin ada lo sabi bin kabin apa ketika merosak de maksudun nikah merosak de ke pokok perkawinan syarat gelak menyalahi de maksudun nikah benih namong muktado tapi maksudun nikah tujuan perkawinan apa jima bada orang makabin anak binin da anak laki artinya bada orang makabin anak binin da anak da situng orang laki pai kuwa engkau makabin tang ceping sanya mafati maga kaki Muhammad kalau ban syarat lo oleh jima otabacukan merosak dak maksudun nikah apa kana kalau ban syarat seminggu ngerti engkau makabin anak kakek sampai bulan Agustus kula nerema dak kabin makabin pancenengan kana bini kebadan kaula kalau ban syarat apa namanya kalau ban jangka waktu sekian waktuin teman ulama mun isaratin ada jima mun isaratin waktu ada petal mas kabina petal bin kabina ingin petal losa bin kabina melana dikana Imam Ibnu Hajar Al Asqalani nang kitab Bulughul Maram ibudin hadis Uqbah bin Amir ya langsung ahaditsul mut'ah harama kawin mut'ah artinya ben hadis kok mari baca dara ingin kabin mut'ah situng perkawinan silakanlah apa kena waktuin engkau makabin ke kakek atau engkau ngabin ke angkulan rema dak ngabin sampean reng bine kalau ben 3 bulan sebulan setahun 2 tahun ketika waktuin kabin lo sah dah artinya san lo sah ada bani korahun subhat petal kabin ke ada apa pulang ada madhab seneku seyuk tabar sengkesan lo sahabat tal kabin naudzubillah agala non bisa hukum zina agala anu apa namanya jiman bisa zina ke ada yang ngasete ada nang ahli sunnah sing yakin kawin mut'ah sing yakin sebagian dari madhab Syiah di luar ahli sunnah wal jamaah laisa kullu khilafin mu'tabar unika kan ahli kiblat ya berarti ini lo bisa ke cak sampai ke Syiah khilaf Daud Dhahiri lam yu'tabar ingin jadi karena
Nomor situng ketika menyalahi maksudun nikah, kawin losa. Pada apa kawin mut'ah? Mut'ah karena akabin waktuin. Lamba zaman jahiliyah. Ada masyhur, kawin mut'ah ada masyhur. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad apa tak mendapat Islam, Kanjeng Nabi lok nyinggung masalah mut'ah. Ketika ada larangan dari Allah, maka terus berlanjut. Kilakunin bi para sahabat sampai akhir sebagian tebu sampai nang apa? Perang Khaybar. Wazwatu Khaybar, perang Khaybar tahun kebeto Hijriyah. Kanjeng Nabi perang dek Khaybar. Edisah Kanjeng Nabi ngaramakin kawin mut'ah. Haram lo oleh. Apa deng bi apa kana tahrimu luhumi humuril ahliyah. Mut'ah tekinga keledai. Hemar dua, beda hemar ahli, beda hemar wahsi. Hemar ahli ini keledai saya tompak orang egang-egang nang kampung Arab Mesir jo. Mesir, Hijaz. Hemar keledai. Beni jaran ni halal. Jaran kene jaran raja, jaran lain. Khail, khuyul, faras. Arenja himar. Hemar dua, beda hemar ahli, keledai arya haram. Beda hemar wahsi, hemar hutan, wahsi, selok notot, ahli, senotot, si keledai ahli. Hemar wahsi ini zebra juga salis liris potai celeng, ajo halal. Hemar wahs ahli ban kawin mut'ah salah situng dari pamberempan hukum Islam si hukum abaoba. Pada bibir tadrij kan sekolah ni mau nebir ke. Haramakin apa mana pas nang kor nang luar pejeng silahkan mabuk dah. Tidak ada nomor 2 korcek nang pejeng akhirat terjadi pas haram secara mutlak. Dari kia kawin mut'ah asal halal ada singgungan hukum sehingga gitu terus silakon wi sahabat dapat ada tahun kebetok perang Khaybar Kanjeng Nabi ngaramakin termasuk ngaramakin tekinga keledai Khaybar petok haram sampai tahun kebelu tepat Fathah Makkah. Ketika Fathah Makkah bulan Ramadan tanggal 10 Kanjeng Nabi Fathah Makkah. Nang Fathah Makkah Kanjeng Nabi Muhammad si asalai haramakin halalaki boleh bi Rasulullah. Silahkan mut'ah halal boleh. Oleh keluar di Fathah Makkah haramakin bi Kanjeng Nabi boleh sampai hari kiamat. Ada sebagian pemandang ulama, sebagian aja haramakin tepat nang Fathah Makkah. Ketika asal halal haram Fathah Makkah oleh berapa hari pas apa namanya haramakin sampai hari kiamat. Ada kawin mut'ah. Jadi kalau kawin mut'ah dia karena ulama apa namanya lo isaakin petalakin benih sekadar syubhat. Tapi tak sah kawin. Lain bi syubhat tera. Syubhat nang kawin kan banyak. Bada syubhatul mahal, bada termasuk syubhatul tariq, syubhatul madhab. Ulama ki beda pendapat dalam masalah ngariah. Artinya, mana ketika beda kawin syubhat riyah, ketika beda kekeliruan dalam praktek kabin, korki beda nyantek dari ulama, ada kena syubhat akin kabin. Pakabin boleh, karena syubhat. Seumpama nak keliru tartib walina, seumpama ada etin antarana wali, beda orang apa namanya, beda orang seumpama janda. Orang mun janda mun kabina nakin minta etin golina de kejandana ada ya ternyata lo minta etin langsung bakil kiai atau langsung ke kabin darah makabina syubhat. Ketika syubhat darah madara ji manju syubhat bani zina mun di anak nasab dak bapan keng pekabin boleh. Ini sebenarnya kontroversi antara ulama sekhilaf muktabar ki pandang bi ulama. Tongkol syubhatut tariq pada orang akabin naklet madhab Hanafi. Mungkin kita sebagai Syafi'i madhab Hanafi ada wali seperti yang bersaksi. Kita menyikapi ketika bersitung orang yang lakukan riya praktek dalam madhab Syafi'i ikut syubhatut tariq. Ngerti? Madhab ki pada neku
Termasuk tapi emutin ada membeda antar madhab ya. Termasuk kabin Daud encang reng-oreng. Kabin Daud ad-Dhahiri, madhab Hanafi tanpa wali. Madhab Maliki tanpa saksi keng wajib iklan, wajib kebala daki sana walimah. Korna klet kena syarat oneng peratur oneng syarat rukun ya toren. Mana batasan sa. Karena memang syarat ben katantona mudawwan koba dengan kitab Hanafi. Mudawwan koba dengan kitab Malik. Lain bi Daud ad-Dhahiri. Imam Daud ad-Dhahiri ada lamba salah ashabul qadimah apanya mana salah situng santren Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i kilo masuk dak Mesir. Kibar nang Irak pada bi Imam Ahmad bin Hanbal termasuk santren Imam Daud ad-Dhahiri nahrir tabuni Imam Syafi'i. Sampuna alim banyak ilmu ban semacam apa pesa di madhab Syafi'i mendirikan madhab sendiri. Madhab Daud ad-Dhahiri, Dhahiriyah. Tapi sayang madhab lo yudawwan, lo mudawwan. Ada nartib santrena ulama sebada Imam Daud ad-Dhahiri. Ada nahrir hukuma, ada matros qaidana. Lain lebih nang Syafi'i. Keluar Imam Ghazali, keluar Imam Buti, keluar Imam Imam pemberempan ulama nang madhab Syafi'i. Atusan ulama nahrir, nakhrij, istimbat, atarjih dari qawaid ban qaidan Imam Syafi'i. Dan yakin madhab sempak. Amma Daud ad-Dhahiri ini mah bada setia. Memang bada orang ngocak nyebut kabin Daud ad-Dhahiri penten ke tebe dan tek sampai ke dekung hari kiamat lo gara bada tu. Sampean bantah kabin Daud ad-Dhahiri kai mamarji. Kitab Al-Muhalla benih kitab nang madhab ad-Dhahiri sing ketartib qawaid ban semacam lah. Madhab Daud ad-Dhahiri ngocakin kabar di kabar sing ke ulama lo bisa nekuk dak qawaid ban semacam kabin ada wali, kabin ada saksi. Cukup buat duaan. Boleh nak klet riya, boleh nero riya, bi ulama lo bagi. Apa? Madhab lo kerontot. Ada bini masalah dasar pasar ban semacam ada hukum hubungan bina foto. Ulama ketat ketika masalah perkabinan. Wa yazidu ihtiyatan tambah ihtiyatan. Sehingga lebih-lebih perkabinan. Ulama masang qawaid ban qaidah ban hukum ban syarat. Sehingga ketika sanajan depak kabar depan berempan ulama pentolan yatas encang Daud Dhahiri tau usah kabin muli ban sakseh lo oleh kaki naklet. Apa? Qawaid syarat ada tahu ba aban. Lama ba doreng maksah. Dia nak mbak doreng maksah secara kajian dengan fikih masukin subhatut tariq madhab karena encan kabar Daud Dhahiri ngocak ngariah lah nyikapin dak remah kana Imam Ibnu Hajar atau wakin ulama madhab Syafi'i kapiat wakin yufarraqu bainahuma wajib pesa antara sedua. Ibnu Hajar berkeras dina had dan kitabnya ada fitan Imam Romli tahu sahad. Nah Hajar haddu zina. Apa? Karena makin cangkaper berkaper sehingga ku ulama khilafuhu lam yu'tabar. Ingin. Tapi benih sapen khilaf, benih sapen khilaf pas iyo yakin. Benih sapen khilaf ulama pai kalah. Kita madhab peraturan lebih seteng etempeng peraturan selain ada peraturan hukum berqawaid berusul beristimbat berfuru beriya berasbah wanadhair tahat bi ulama kapi jadi cokor sokor ngarak hak hukum pai terpakinah ada jabu tabuna siapa ada ieu teh mun pancenengan apa entah hukum mengatasnamakan madhab Syafi'i maka torok peraturan madhab Syafi'i. Bani sapan tabu nikah wakila ada remah. Tapi bani baaban sekeras lo keras kita muka tabu dak ketabu dhaif islam keng tepak sasarah ben tatbiq ingin. Ketika tepak sasarah ben tatbiq takbit kuat
dalam alaksana akinah buka yassiru wala tu'assiru tabun Rasulullah. Tapi di tempat kan dia tu. Tetapi ni sampean segerasku le selo oneng peraturan dalam mazhab Syafi'i. Sapen hukum ikala. Sapen kaul dhaif celing kelun kapasitas yu'mal bihi. Elakona amla apa nje. Kan nak dera sen ke Imam Ibn Hajar ngocakin pesah. Imam Romli ngocakin pesah. Aja losa kabin. Imam Ibn Hajar kita tambahin. Imam Romli ngocakin, Imam Ibn Hajar ngocakin yuhad. Ihad apa hadduz zina. Imam Romli ngocakin tahad. Tapi yufarruqu bainahuma ada losa kabin. Ada ngastete kana ada penting untuk ngawan dengan masalah-masalah ngak dia dalam pencela berperkabinan lah abli boleh ka ada arapa termelok sa pola nakilla merosak dak maksudun nikah sapen syarat saya merosak dak maksudun nikah batal perkabinan termasuk kabin mut'ah ingin ada penting ababan banyak apa kana banyak ngeding banyak mutlak banyak mecah teku praktek keluar ngaste tejak kor sokor ngokomen ngaste tejak kor sokor ngalak hukum tapi kaki kutu mireng dari siapa di kitab dan semacam dari itu tong kala sampung bari membahasan nang masalah fasakh ya fashun nikah ada sebanyak setia innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya pada remah ketika fasakh dak pengadilan padahal lo tepak syarat te. Bani sapen keputusan pengadilan risa. Bani sapen fasakh konak merosak kabin teh. Dari jihad reng bine. Artinya encang reng mutu dak nak kelek yang remotor nak kelek bani palik kelek ngai nak kelek ko apa kena merosak kabin fashun nikah dia ingin melolo ingin fashun nikah dia beda sebab lokor sokor beda dia fashun nikah la fashun nikah dia nomor situng ingin la ketika beda sebab semunafiro sebab sekoca uyub naudzubillah selake andi penyakit sesebine secara tabiat manusia lo mampu apolong penyakit sarak benih penyakit sep gelanon judam ben semacam ya sebine lo mampu lah silahkan sebine entar dek pengadilan dekik kalaban syarat seta tabi ulama ingat apa cara nak kelek nang pengadilan ketika tepak ada ingin dekik sah putus pengadilan. Salah situng syarat utama nak korlo nusus. Ketika kaki abentah fasakh syarat utama nak ada musudurin nususi minaz zaujah. Sebine lo oleh nusus. Ketika nusus sanajan bersebab sah putus pengadilan jelosa dah. Salah situng nusus sebine lo sabar buru ke mana asbab selaki naudzubillah beda penyakit sompamana. Situng contoh mana reng laki naudzubillah untuk selamat senak pot antara ingin selaki andik penyakit ngariah sebini lo saper naudzubillah ya secara manusia lo manglu ke tapi apa kan berjalur hukum lo saper buru ke mana ketika buru di Roma tepi peraturan kabin kaki khusus samburu ke Roma buru ke pengadilan ya tetlak lo sah syarat fasa kata ketulok nusus tong sebab celah sebab penyakit nomor 2 ada sebanyak campur ya sebab iksar apa iksar itu miskin an aqallin nafaqat teman ulama lo walhasil lo bisa makan ni sebini sekater semut lo bisa ke 6 on setengah lo bisa beri beras iksar nafkah termasuk iksar apa kena iksar lampi lo bisa belencin lampi dak sebine kita tahu ketika lampi lo layak pakai sejak anjang tabun ulama setahun 2 kali sebine ada lampi
kedingin. Jadi nak hukum bi praktik kadang-kadang lain tu dah. Orang bantah hukum ya aturin. Bani karokun iksar masalah nafkah. Ketika orang laki lo mampu abelancin sebine, bani keng lo andi bese miskin, lo andi lakuk, lo andi bese, lo andi apa? Silahkan sebine entar ke pengadilan minta telak. Berapa lagi? Anu ni kalau bisa andi ke bani keng lo andi bese keng miskin, lo bisa lo andi sama sekali. Deki bi kodi syarat ko tu bersaksi. Kota ba sumpah, abi kodi dente selamat luare. Yurus laki bi pemerintah deki dah. Dente boleh selamat luare. Ketika mari dente luare dukale langsung sebini oleh merosak kabinah nang pengadilan. Imma kodi semerosak fasakhtu nikahaki kota ba sebini fasakhtu nikahi deki dia adang kodi. Telak. Tapi ingin kalaban syarat ke ingin le kau tu tak nusus ada ingin tu lari sebanyak katengnya lempang. Jadi nomor 2 miskin selaki miskin lolok bisa makan sama sekali kau tak nusus sebini pakun ngap tidak laki ro mana san lolok mampu lolok keluar berkak dak pengadilan sebini benih mulai ke ro mana san mulai ke ro mana ki bisa laki kau ni lolok enda ajun nusus tu dah selaki lolok orang mulai ke ro mana sama ajun nusus untuk berkak dak pengadilan lolok sah talaga pengadilan juga san lolok sah talaga pengadilan bagi pak berarti pakun bini nah ingin. Dari nomor 2 kena sebab apa? Nomor situng iksar dalam masalah nafkah. Nomor 2 iksar ko malarat miskin. Nomor 2 lo mampu nyalinin. Ada mana bentang hukum cak kalau kun reng laki lo bisa kelampin, reng bini bisa minta telak. Iya. Tapi praktek kan lo ada ya tidak. Cak lah kelampi. Kecuali sebenarnya abangkang lo andi kain sekali. Melana nang bab nafkah, saya ingat nafkah anjuran di para ulama. Ada ko cak tadbik praktek hukum reng laki wajib nafkahin. Reng laki wajib nafkahin. Tapi nang praktek ketika selaki lo andi pese bi ulama sebini nasihatin. Mun kaki andi pese ayo kaki semua keluar sehari. Lo wajib keluar sebini keng tadbik praktek nasihat di ulama ayo ten rapah. Tapi hukum isabak benih sorokal mencengkal neng hak masing-masing. Ada kalanya apa kena situng mekeker ke hak. Ya kak, engkau lah tahu lah kaki lah telebung di pasar. Engkau tahu kaki tebang lo mampu alako. Ya engkau sandik pese. Ngari lagi bini ke. Amma meteng tengah hak. Ya aturin minta telak ke hakim mungkin selakar selake kena syarat apa miskin bene soki bene di PC bene bisa belancin miskin lo bisa pas bini lo nusus miskin nang belanja miskin nang lampi lo bisa belancin lampi miskin lo bisa beriin maskan tempat ada bisa fasah termasuk miskin lo bisa beri maskabin sagena lo mampu majar kor sebelum menjima lah sebelum menjima sepen maskabin lo bisa sebini bisa fasah tapi mula mari jima tahu leh fasah lah dikanak ke dingin. Nomor 2 sebab miskin kan itu dah. Olain mun setia seumpama selaki lo miskin andi pese otaba bisa akasap alakoh sing kebenaran bisa belencain keng lo belencain selaki andi pese selaki bisa meli beras selaki soki keng lo belencain zalim selaki dah kena mun tak zalim sing keselaki san lo belencin karena kelak benih kemiskinan keng selaki masalah tengki otaba keng masalah tokar di dalam selaki bah lo belencin pas sebini minta telak ke hakim tasa ke aja benih fasah mun hakim ngetok gelenun keng lo tahu hukum hakim lo sah hukum hakim lo sah ada apa benih jalur mun selaki miskin lo anafakain amma selaki soki keng lo anafakain ada benih fashun ada syikok deki fak lain tu dah tak ada orang bini laki atau keran
selaki nukulan sebini lu atoro tokar naudzubillah kepada ke timur ada kesepakatan dalam keluarga nah darama minta telak tahu leh hakim lu andi hak nelak orang laki bini satu keran apa boleh sebab aram minta telak maduin ibadah leh telak bi hakim leketuk palu sampai pamberempan kali losa kaki hukum pakun bini reng laki juta pa laki pada mau hukum dia punya nggak dia arai telak kemarin sungguh bencin gay arami lo bencin cerai lah bini telak sikok dalam sikok ketika ada kelak selaki soki ada berdua lah sesoki kelak yang lo belancain atau bagi atokar lo bisa aman ada nyaman perpecahan dalam keluarga ada ki fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahli arwah qadi berhak wajib olok keluarga selaki olok keluarga sebini pabolong yang terus dua pas adabahul qadi tabun ulama olok selaki mun selaki setengkih tukanin qadi kikirin mon sebini sekedar kikirin terus pebisa pak musyawarah antar dua belah keluarga mencapai dapat titik kesamaan mon lo bisa tetap kesamaan qadi lo di hak nelak terus ada apa karena dia nak menifasah dia nak syiqaq keputusan telak pakun benang selaki ada ingin merdua dia miskin ada campur apa kena soki minta telak sebini ada minta telak lo nafakin padahal selaki bini miskin king gerik otabe tokar minta telak tahu le silahkan lapor ke hakim king hakim lo berhak untuk nyerai apa nang Islam pakor kalau bisa pakun pasrah ada selaki milana tengate nyari bini cerate nyari mareng laki mana lo kastai budi adina Kanjeng Nabi dia ada, saya nggak ada yang laki nggak ria, saya nggak ada yang bini nggak ria. Dia ulama dia ada. Arti, saya nomor telo apa kena soleh fasah kafaah. Kor kilo kebecian. Arti, pada orang masalah kufu, lo kufu ya ada bahas nang kitab Mughnil Muhtad, nang kitab Minhaj, nang kitab ya anak sekonek singgung disah. Tapi nang kitab Minhaj wan sarana banyak disadara. Orang dia salah situng dari syarat asana kabin apa kena ketika kelak sebini apa nyamana ki ada kerendahan selaki metuah makabin tanpa etin dari anak si peraban pai pekabin orang mon wali mujbir pas sebini kelak peraban kelak teman janda bani janda oleh makabin nak kelak minta etin ke sebini kan dia lain bi janda nak minta etin mon kelak peraban oleh pekabin ke yang lain pekabin bi orang lain tanpa minta etin dan mah sah kabinah tapi bisurut kalaban syarat salah situng syarat dah pakabin bi orang si kufu orang sesepada kufu nama mazhab Syafi'i pandang dinasab habaib turun Kanjeng Nabi bi kita adalah kufu arti sehingga mazhab Syafi'i celing sahabat setero kena gelanon secara tabiat manusia anak yang berpolong bi orang solok depan bi keluarga nak kakek keluarga tane, kakek keluarga terhormat, kakek keluarga terpandang. Secara tabiat manusia emosional kita sebagai manusia kan londa anak bini bagi ada orang yang selalu badah sedan badan. Mah dan dikana eta masalah kufu bi mazhab Syafi'i. Mon ternyata polong bi orang selalu kufu pas sebini lo renah. Sebini berhak oleh meminta telak dah hakim ke. Korce kebecian. Amma kebecian tahu le, neng kaki kebecian malam saya minta telak tahu le ke, tahu le. Dari kia amma renah, si bini renah, si bapak renah, ya toren. Salah situng kufu apa kena yang tarana kelakuan, pangkat negara, bi pangkat gelanon laku barang setor kotor, laku barang sejis najis, arlo pada bi laku sabarang seceh. Banyak ada keterangan masalah kufah. Nang masalah kafaah arti jadi apa artinya karena ada kempeng hukum artinya ngasteteh dalam bab kabin dah ngasteteh dalam bab kabin banyak kadang
apa nyamana salah mangkat dalam mengokomin. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tapi langsung dak ga beberapa hadis ibu dina beberapa muhallil arti dara arfu insyaallah. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu.